Elteren, Famill a Frënn, ech begréissen Iech häerzlech op eisem Concert Let's Rock. Dat gesäit ee ganz gutt un eise Kanner, datt et haut e bësse méi rockeg duergeet. D'Madame Buergermeeschterin Patrick Jertz loosse sech entschëllegen, si wënschen eis awer ganz vill Succès. Wéi den Numm et gesot huet, wéi gesot, mir sangen haut rockeg, wéi och lëtzebuergesch Lidder. Dëst maache mer an zwee Deeler, mat enger klenger Paus dotëschent, wou der iech kënnt bësse stäerke fir den zweeten Deel. Wéi op all Concert nach eng Kéier grousse Merci un all deene Leit, déi eng Hand mat ugepaakt hunn, déi, déi de Buffet gefëllt hunn, déi, déi hannert dem Compteur schaffen, déi, déi natierlech de Concert preparéiert hunn an opgebaut hunn. Ouni si géif et och net goen. Ech mengen, wéi der um Sall gesitt, den Opwand fir esou Concerte gëtt leider net manner. An och scho mol eiser Band, déi haut extra komm ass, déi nach net vollstänneg ass, et kommen der nach puer méi, scho mol e grousse Merci, datt si dobäi sinn. Dat gëtt natierlech ganz flott. Eng kleng Ännerung hu mer, eisen Dirigent Charel ass leider haut, well e krank ass, net derbäi, schwéieren Häerzens awer. An dofir soe mer och dem Dan, eisem Dirigent vun de Minien, e grousse Merci, datt hien d'Gruppen iwwerhuel huet an datt de Concert och ka stattfannen. Ech mengen, esouwäit hu mer alles gesot. Hallo? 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 Wat zu Uesweiler? Zu Uesweiler bei de Sauerquadraten! Huet et keen Netz? Sou, wann et iech net wëllt selwecht goen, stellt ären Handy op lautlos. Filmen a Fotoe maache fir privat Zwecker ass natierlech erlaabt. Mir wënschen iech ganz, ganz vill Spaass!